Okay lah, lain kali enti ada bisi nama-nama kontak ku baru, just kontak ku melalui IG ku aja lah. Alright, okay okay, bye bye. Hmm, nama pengawa ni? Ah, mana aku ninga lagu lama ba YouTube. Baka tu nasib nyadi urang bujang Kini penunga Kini bejalai Nadai urang ka kiru ke kitai Lagu lama sigi manah agi ari lagu baru. Sapa deh? Ari ni penatai deh? Tukang komen nah. Netizen. Aku baru aja kalayan lagu aku. Hei, macam-macam. Ati gaga taja pun enda mayuh duit. Oh, ati gaga. 2022, sapa agi bisi ninga lagu tu? Bisi kah? Sapa nanya? Ais macam-macam. Aku baru je kalah lagu. Pun enda ulih. Ais. Gata ja pun enda mayuh duit. Baka ni nasib nyadi urang bujang. Kini. Bisi orang ari TikTok? Bisi sapa-sapa datai ari TikTok ka ninga lagu tu. Nadai orang kiruh kedai au nadai, nadai orang peduli. Hei, nasib lah mua dek baka gama aku. Kini penunga, kini pejalai Nadai orang ka kiruh ke kitai. Bisi kaban ku suba. Suka amat lagu tu. Tiap lemai iya masang lagu tu. Please. Please lah. Aku just ka ninga lagu. Please. Ati gaga taja pun tak mayuh duit Baka ni Kawe orang Kelantan tak faham lagu ni tapi suka.